lobi lobi awa tango ovote ngai nazali kosala tour nayi kotulisa awa na octobre de l'année dernière na Kinshasa. Quand on parle du Congo, on parle souvent de sa richesse culturelle, de sa musique, de sa diversité ethnique, mais rarement de ce combat silencieux, la bataille linguistique entre les Lingala et les Swahili. Deux langues, deux identités fortes, deux visions du Congo. Les Lingala, langue des bars de Kinshasa, des chansons des Fally Ipupa et de la rumba. Les Swahili, langue de l'Est, de la résistance, du commerce, mais aussi des conflits, alors laquelle domine vraiment le pays. Est-ce une question de nombre de locuteurs, des cultures populaires ou des pouvoirs politiques? Dans cette vidéo, on va explorer 5 dimensions clés pour comprendre cette rivalité linguistique unique en Afrique centrale. Bienvenue dans ce voyage au cœur d'un duel culturel qui en dit long sur le Congo d'hier et surtout sur celui de demain. Histoire et origine de deux langues, deux trajectoires. Les Lingala et les Swahili ont des origines très différentes. Le Lingala est une langue bantoue dérivée du Bobangi, développée au bord du fleuve Congo. Elle a été standardisée par des missionnaires catholiques, surtout diffusée par l'armée coloniale belge, la force publique. Autrement dit, c'était la langue du pouvoir et de l'ordre dans l'ouest du pays. Le Swahili, lui, est né bien plus loin, sur les côtes de l'océan Indien, entre la Tanzanie, le Kenya et les Zanzibar. C'est une langue des commerces, enrichie par l'arabe et les persanes, qui est répandue à l'est de la RDC à travers les routes commerciales et les mouvements religieux. Mais leur diffusion en RDC a aussi été géopolitique. Le Lingala s'est imposé à Kinshasa et le long du fleuve. Les Swahili s'est enraciné à Goma, Bukavu, Kisangani et même Lubumbashi. Pendant la colonisation, les Belges ont encouragé les Lingala à l'ouest et toléré les Swahili à l'est, mais sans jamais unifier linguistiquement les pays. Résultat, deux langues puissantes, mais géographiquement divisées. Et cette fracture historique est toujours bien visible aujourd'hui. Répartition géographique, un pays coupé en deux. Sur le terrain, le Congo est clairement divisé. À l'ouest, de Kinshasa à Mbandaka, en passant par Bandundu et même une partie de Kisangani, c'est le territoire du Lingala. Dans ces régions, parler Lingala, c'est presque une obligation sociale. Mais dès que tu passes Kisangani vers Goma, Bukavu, Kalemi ou Lubumbashi, c'est une autre réalité. Les Swahili y est dominant, aussi bien à la maison qu'au marché, à l'école ou à l'église. Et en chiffres, selon les dernières estimations non officielles, car la RDC n'a pas eu de recensement linguistique national depuis des décennies. Les Lingala seraient parlés par environ 30 à 35% de la population et les Swahili par près de 50%. Mais attention, parler une langue ne veut pas dire la préférer. Beaucoup de Congolais sont bilingues, voire trilingues. Un habitant de Kisangani peut très bien parler Swahili, Lingala et même français ou Kikongo. Ce qui est frappant, c'est que la fracture linguistique est aussi une fracture politique et économique. Le Lingala est fort là où se trouve le pouvoir central. Les Swahili, lui, dominent là où le pouvoir de Kinshasa est plus contesté. Influence culturelle, la domination du Lingala dans la musique. Sur le plan culturel, il n'y a pas photo. Le Lingala a gagné la guerre musicale. Depuis les années 1960, la musique congolaise est le plus grand ambassadeur du Lingala dans toute l'Afrique. Franco, Papa Wemba, Koffi Olomide, Werrason, Fally Ipupa, tous ont chanté en Lingala. Même des artistes de l'Est du Congo passent au Lingala quand ils veulent toucher les grands publics. Pourquoi? Parce que les Lingala dans la musique sonnent bien. Il est mélodieux, rythmique, expressif. Il est devenu la langue de la tête, la langue de la fête, du ndombolo, de la séduction.
il a conquis l'Afrique francophone entière, Côte d'Ivoire, Cameroun, Sénégal. Les Swahili, lui, a longtemps été absent de la scène musicale dominante en RDC, mais ça change. Des artistes comme Inusbi et Billy Abel, à ses débuts, ont réintroduit les Swahili dans la pop urbaine. Mais soyons clairs, en termes d'impact culturel global, le lingala reste la langue du soft power congolais. L'usage officiel politique et éducation. Avantage aux Swahili. Mais si on quitte les studios pour aller dans les écoles, les administrations et les institutions, les rapports des forces changent. Les Swahili est la langue nationale la plus enseignée après les Français dans les nombreuses provinces, dans l'armée, dans certaines écoles secondaires, et même dans les discours publics à l'Est, c'est les Swahili qui dominent. Le lingala, lui, reste très présent dans la police, dans la musique de l'armée, dans certains discours politiques à Kinshasa, mais il est moins institutionnalisé. Pourquoi cette différence? Parce que le Swahili a été structuré par les Tanzaniens, les Kenyans et même l'Union africaine. C'est une langue transnationale, déjà standardisée et utilisée dans des grandes institutions régionales. Le lingala, lui, reste très congolais. Et c'est à la fois sa force et sa faiblesse. Il est puissant à Kinshasa, mais presque absent dans des grandes instances régionales. Dans l'avenir, si les Swahili continuent à être promus dans les écoles et les administrations, ils pourraient bien prendre l'avantage dans l'usage officiel du pays. Langue du futur. Quelle langue parleront les jeunes Congolais? Mais alors, quelle langue dominerait demain? La réponse pourrait venir de la jeunesse. Dans les rues de Kinshasa, les jeunes parlent un lingala mixé, urbanisé, parfois même fusionné avec du français et de mots anglais. C'est ce qu'on appelle l'angala, une sorte de créole moderne congolais. À l'Est, les jeunes combinent swahili français voire anglais pour ceux qui ont été influencés par les cultures du Rwanda ou de l'Ouganda. Et sur TikTok, les deux langues explosent, mais dans les sphères différentes. Les lingala cartonnent dans les trends musicaux et humoristiques. Les Swahili s'imposent dans les contenus éducatifs, religieux et panafricains. Ce qui est sûr, c'est que deux langues vont coexister encore longtemps. Mais à long terme, c'est peut-être la capacité à s'adapter au numérique et à l'école qui décidera de la langue dominante. Le Congo est un géant, aux multiples voix. Le lingala règne sur la musique, sur Kinshasa, sur l'imaginaire collectif. Les Swahili dominent les terrains, les quotidiens des millions de Congolais et les ambitions régionales. Alors, qui gagne? Peut-être personne, ou peut-être les deux. Car la véritable richesse du Congo, ce n'est pas qu'une seule langue, mais c'est cette capacité incroyable à jongler entre plusieurs, à créer, à mixer, à faire de multilinguisme un style de vie. Lingala ou Swahili, ce n'est pas un combat, c'est un dialogue. Et ce dialogue, c'est ce qui fait du Congo un pays à part.